Hello, assalamu alaikum. Aijja añí uggwá topic or uore discuss goijjum, íba óilde Rohingya Language Project. Íbar moksod óilde añárar zubanor modde website ókkol keéngori banai farim, yíanor sinta báfa. Toi website íbar barer modde añí eçé bout din óiye post gorí raikké dé maincór response olla buliyére, yáni íbare support gora foribó, uggwá project íbare support gora foribó. Toi añí maincóre request gorír íbare support goró aiyére. Toi maincé, añár kéyalor modde maincé yían buzí nofarér keéngori support goró, toi torika yían samzaibolla buliyére añí aijja video íba banaidde. Toi torika foila cúrut gora foribó de facebook.com/groups or modde aile Rohingya group íbare visit gora foribó. Visit goríyére ebbe foila cúrut ziyán topic dahá zar, yían óilde project íbar link. Toi ze group íbar modde add nái, íte direct project íbare access gorí faribó. Access goillé mottor direct tuáñre Rohingya Language Project or yían modde foóñsai dibó, website or modde foóñsai dibó. Toi yíanti tuáñtti foila register gora foribó. Register click gorí baade yíanti create account leká asé, create new account, íba sibiba. Register gorí baade onoráre uggwá email di felaibó, site íba. Site íbar modde onorár email yían kúliba, email yían check gorí saiba, noreply@drupal.org or yíanti aibó de email yían. Toi yíanti uggwá link asé, blue color or link, íba sibilé mottor tuáñr account activate ói zaibói. Activate ói baade dubara Facebook group or modde aiba, aiyére link yíanore dubara click goriba. Dubara click goillé mottor tuáñtti ódode dubara page yían umma aibó, yáto tuáñtti account register ói giyói. Register óile login goriba. Login user ID tuáñr ziba asé íba dhaliba, password ziba asé íba dhaliba, baade login gorí diba laibo. Toi filhal ehón añí añár user ID password dhaliyére gorí mai. Yíanti sailé añár nam dahá zar, onorár nam ó yíanti endilla gorí dahá zaibo, yáni login ói giyói. Login ói baade yían follow, ehón hozon follow? 10 zon. Íba sibi dilé mottor tuñí ó ki gorór, project íbare support gorór, contribute gorór, 11 zon ói giyói. Toi endilla goríyére maincótti account bana banai eçé login óiyére aiyére follow yían click goríle project íbare support goré de héndilla ham óibo. Yar baade project íba approve óibo. Yáni ham yían total depend goré de community r uore, añárar maincé hoddúr response dedde yíanor uore depend goré de ehón. Étalla onorátti bhorpur contribute gora foribó, onorátti bhorpur eçé vote dhala foribó aiyére, endilla modde project íba approve ói zaibo, incállah. Toi video íba eddúrot hótom gorí, umid gorí de video íbar mani buzí faijjó. Assalamu alaikum.